Ne oluyor lan? Aa Çetincim ne oldu? Ben korkuyorum tek başıma yatmaktan. Sizin yanınızda yatabilir miyim acaba? Yok deve artık yani. Bu kadar da olur mu ya? Nereden girdin oğlum sen bu yatak odasına? Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettim. Alma yatağı işer. Yatağı işer bu alma. Git lan hadi git. Ağlama lan. Ağlama gece gece. Ya buna küçükken köpek eti mi yedirmişler? Burnunda antrikot var galiba. Aslan çocuğun yüzüne ışık tutma. Uyanacak. Ne yapayım göremiyorum yakınlarımı. Bu da kaynak makinesi gibi bak. Ben daha fazla dayanamıyorum kardeşim yeter. Ben gidiyorum. Ben de geliyorum. Gel. Tek başına kal da huya düş burada. Geç şu üstünü ya. Sen bu çocuğun yanında niye çıplak yatıyorsun abi? İşte uyanacak. Hadi. Kükre aslanım hayır,